Neriuppunga qanillilluarnerujumaartoq. Taavalu immitsinnut ammanerulissallugu. Ilikkagassaapput. Sorluuna illup arpalippaa? Ilumut. Ilumut. Aasiaqassillutik puupa. Asas. Mina. Aap. Mina. Kavaja. Ja, ajunngilaq takalaniiginna. Takalani. Taavalu qaatigisinnaagama. Ilaa. Nuunuaqqamik isumagisassaqanngikkallartoq qasuersaaqqaaruloorpoq. Nalugatsigit tamaani sulernersugut. Nalunaqqat eqqarsassat. Apeqqutaaginnarpoq sussanersugut taava. Qaninnerulissagut. Qanereertigaluta. Ilissinnut tunngassuteqarpoq. Asanninnermut tunngassuteqarpoq. Sapinnginneq. Inuttut qanoq misigisimanerlusi oqaluttuarsinnaanissinnut tunngassuteqarpoq. Ullumikkut ulloq unammiffik. Suliassarsi siulleq tunngassuteqarpoq. Taamaammat naapissiuk. Inuk. Sammisami uani aappariit paarlakaallutik sattaaserlutik kiinamikkut attuuanerat. Nalinginnarmik aappariit peqatigiikkaangamik kiinamikkullu attuuaniaraangamik imminnut isigalutik kiisalu ilaatigut oqaluullutik pisarput. Taamaammat sattaaserluni malugissutsit allat atorlugit imminut maluginiarneq immikkuullarissuseqarpoq. Immitsinnut paatereersoq soorlu. Kaammattulertuulerpaat ilaatigut. Misiginarluni paasineqarnani paasikkusukkaluarlugu kisianni. Oqarulaarlunga kisianni. Killormut akisoq. Marluuguma taava aappariinni inuit marluusut. Qanoq pissusinikkiartornerit malunnarsigatta? Sukkasoq. Ilisarnartorujussuuvoq tassami. Soorlu ima misiginarpoq meeqqat allat taama pissuseqanngillat. Ilisarnartorujussuuvoq taannaasut pissusilersuutit. Taava ullormiit ullormut nutaarsiassaqalaartuaannaavilluni pissusilaarsimasut taava. Nå. Inequnartorujussuusarpoq pissusertaarsimagaanni. Aappariit Inussummik sanassapput. Asanninnerup inussua. Ikioqatigiissapput kisiannili angutitaat kisimik ujaqqanik aalleqqusaavoq. Arnartaatalu asanninnerup inussua sanassavaa. Kikkummita portunerpaamik sanassappat, kikkummita anginerpaamik sanassappat, minnerunngitsumillu kikkummita kusanarnerpaamik asanninnerup inussuanik sanassappat. Aappariippugut! Ii, kingoqanngikkunai. Au. Angutit tamaviaavillutik ujaqqanik katersipput. Arnartaallu inussuliornerminni assigiinngisitaartumik suleriuseqarput. Ataaseq eqqissiivilluni ujaqqat qaleriiaarpai. Alla ilioqqakkaminik nakkaasoorpoq. Alla qaleriiaarinermini qummut anginissaa anguniarpasillugu ilioraavoq. Kia. Torralluissimavarsi. Qujanaq. Snyderi. Pilluaritsi. Qujanaq. Aappariippisi? Ja. Aappariipput. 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 Sammisami uani tatigeqatigiinni pineqarpoq. Nammineq iparaalluni allanut tatiginninneq aammalu iloqqasunngornermi allat suleqatigisinnaaneri. Kiisalu aamma imminuinnaanngitsoq allalli peqatigisat malugisinnaaneri. Sammisami tassani aallaqqaammut suleqatigiissinnaaneq imminullu malugisinnaanerat killeqalaarpoq. Piffissarli ingerlalaaginnartoq tamanna iluarsivoq. Uanga eqqarsaatigivara pisuttualaarluta iliveqarfiilluunniit arlaat tamakkua misissuilaarluta. Aa, atsilaat takusalaarlugu. Ja. Aamma. Soqutiginartoq tamaaniigoqarnikoq. Takusassarsiulaarluni arlaannik. Makkummut sanningasuut nakkartoorsimasut qanoq isisarpa? Napisoorsimasut. Napisoorsimasut. Nuununnguit ikku alakkalertigiasaasi. 828. T. Mikkelsen. Qangatunut allaqqas. Meerannguulluni. Qassiuvoq? 46, 47. Aa, taamaappoq. Ataasimissaanut ukioqarpoq. Tunumut pisoriorneq Taqqarsuut ikiortigalugu. Aappariit ikioqatigiissapput. Aappariisut arlaata Taqqarsuut paaralugu siumut pisoriussaaq. Aapparisaalu saannguaniissaaq tunumut saaqqalluni. Taqqarsuut kisiat isigalugu aqqutissuisoralugu pisoriussapput. Tamannalu pissaaq minutsini 15-ini. Malinnaaffigerujoriartigit. Suleqummuumi Laila, aam. Qummuumi Laila, Laila. Naa, qummuumi, aam. Qummuumilaarlugu. Suli Laila, Laila. Takusinnaanngiinnartarakku aqqutissara. Tamassi missaani, aam. Illit katataasaavi. Angummat uanga aamma aqquteqarpunga. Takusinnaanngisannik. Uunga. Aam. Maanngaamilaa. Nej. Qummut. Annikitsunnguamik kisittarlugu sulilaa. Suli. Aap. Qa. Qa. Sukkanerusumik niukkaluunniit takusinnaanngilakka. Uunga. Suli. Aap. Suli. Suli. Suli saatsillugu uannut. Nej, eqqutsipput nuna isigaara. Uanga talerpara immaqaluunniit illit talerpit, sorleq atussavarput? Illit. Talerpimmut. Aa, saamimmut. Saamimmut. Suli. Talerpimmut. Orpigarsuarnukarusunngilanga. Sukkassuseq atornialaaruk. Saamimmut suli. Allornikkut isiginiarsarakkit uangaanngitsoq. Talerpimmut. Uanga talerpinnut. Saamimmut. Talerpimmut. Aap. Talerpimmut. Aap, aap. Qummula. Qummula. Aamma. Qummula. Kamaarulortarnikuugatta ilaatigut soorlu sakkortuumik ingasattorujussuusinnaalluni. Taava nuukkatta tassani ila naalagaarunni taanna misigigatsigit ila. Eqqissineq aatsaat malugiartorlugu. Sunaluunniit uanga frihedeqarsuutaarlugu. Nuanneq. Iluarpaallassuarlugu. Naalagaaqqik uikisi. Piumasaani. Suli naapinnaluunniit naapereerlunga. Ii. Timersortarlunga nipilersortarlunga pigama. Taava meerartaareernitsinni piffissaq annertoorujussuaq tiguugami. Taava tassani aappara aamma qasusorujussuulluni, tassani isumaqatigiinngeqattaajusaleriartuinnaavipput. Familiefar ataataasuulluni soorlu taamatut akisussaalluni annertuumik tigumminngarluni. Allanut saniatigut immersorneqarluni nuanninngitsunik ilaa. Nukippassuit tassani allamut marluullutik nukiit atorsinnaasaralugu inatsimmi allamut atorniaannalerlugu qimaasaqattaalerluta. Tassami soorlu ilaa misigissutsinik allamut qimaaniarsarilerluta. Soorlu uanga timersoriarneruniartalerlunga, imaluunniit tassami. Taavalu uanga taanna timersorneq unitsikkusunneruloorlugu. Tassani sivitsuullugu inatsimmi paaseqatigiit. Taanna immaqa oqimaannerpaartarivarput inatsinnut isumaqatigiinnissusitsinnut. Taava nipilersorusuttit ataataaniarlutik. Ii, ataatsikkoortoorluta. Taava suliniarlutik allaat arfineq-marlunut tallimat tungaanut, arfineq-marlunut pokereriarlutik qulinut. Isorunneqarpiarsinnaareersimasoq qasulluinnarlutik immitsinnut pivallaarpoq. Ii. Soorlu taamaasisoortut taava, tassani uanga imminut unammillernini, tassani. Soorlu. Aparipugut, uagut, ilissi, uanga, iluliarlugu aparipugut, aparipugut, aparipugut. Misigisimavunga. Inunnut nutaaq saniatigut atornikuusagut allanik taarserneqartut uanga misigivunga. Nuannernerusumik allarneqarput. Aappariit iluani takuneqarsinnaalerpoq qanoq assigiinngissut annertutigisut. Angutitai nerisassiorsuaasi. Nam, piliu aasat, ahai, eqqaalangu. Ippassaq immitsinnut isigigatta 15 minut missaani. Misigissut nuanneruloorluni avatangiisit ilaajunnaarluni isit taakkuinnaat isigilerlugit. Inuk taanna qanoq ittuunera eqqarsaatigalugu. Qanoq soorlu nuanniitsullu qanoq suut tamaat eqqarsaatigipallalaarlugu. Taava imminut aamma qivialaarluni qanoq pissusilersortarnersugut. Ilikkagaqarnarpoq. Alloriarnaqaaq. Misigissut nutaat, taavalu inuuneq nutaaq ilimannak aamma aallartikkumaarpoq Nuummut uterutta. Aappariipput! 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 Immitsinnut isigissaagut. Isit naapitsillugit imminut isigerujoorneq minutsini 15-ini. Ajornanngippasittorujussuuvoq. Kisianni ilumoortumik ilimagisassinninngaanniit ajornarnerujussuuvoq. Ingammik aappariinnut. Aappariippugut. Imminut asannippasillutik nuannarinnippassillutillu isigipput. Ilaatigullu qamuuna attortippasillutik, ilaatigullu eqqarsaasersorpasillutik pipput.